Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarafana bittiba'i sayyidil kainat wa hadana ilal haqqi bil ayatil bayyinat. Ahmaduhu subhanahu ala ma aulana min adimil hibad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Arsalahu Allahu da'iyan wa mujaddidan wa munkidan lil bashari minar rada wa ala alihi wa ashabihi dawil makarimi wan nada wa man sara ala nahjihim wahtada. Amma ba'du. Hadratal muhtaram, para habaib, para asatid, para tokoh masyarakat sedayana sesangat badan kula hormate, langkong-langkong kula ngormat Al Habib Muhammad Al Habsyi, sesangat badan kula hormate. Beliau nikah termasuk potranah nyamanah Sayyid Zaim atau Habib Zaim, kancah bi kula lamba ponduk semangken apolong bi abana nikah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi mun bandingake bi umur Habib jauh sarayu ki ngudaan kula yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga Habib Muhammad paring kelancangan umur bi Allah dan sedaja keluargana etetiaki keluarga sebisah menyenang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tak lupa ka Al Habib Toha Al Idrus sepon badai kantogiyah. Semoga berkat rabuna beliau nambah berkah dalam acara nikah. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Dan sesangat batan kula hormate Ustad Abdul Khalik selaku ketua panitia mungkin nggih. Pengasuh majelis riyad. Saya sangat badan kula hormate. Semoga majelis riyad nikah dadi majelis seridhoi bi Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga dadi majelis sebisah masenang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sedajana para tokoh masyarakat, para kiai-kiai selain, para guru ngaji. Saya tak bisa sebut situng asma Nabi kula karena terus terang sobung saya kenal sekali kula Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sedajana tanpa terkecuali saya sangat badan kula hormate, langkong-langkong kula ngormat sedajana cakan hadro Ar-Riyad kabipon saya sangat badan kula hormate. Wabil khusus cacak kula nang ponduk Cak Somat selaku kancah nang ponduk sekaligus saya tukang nyasaki kelambi, saya tukang lepet lah sabareng lah. Semoga beliau paring kelancangan umur ben sedajana cakat hadro selain. Amin ya rabbal. Sekitar nemu jodoh, semoga lekas nemu jodoh. Sepon abalah semoga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal. Para hadirin, para hadirat rahimani wa rahimakumullah. Sedajana sesangat badan kula hormate. Sebelum kula nerosake napah sebekal pedepak kula tanya kadek Bu. Reng dina riyah karena semak di kota apa Madura apa bahasa? Napa? Madura kieu. Alhamdulillah. Sangguna bahasa paham kieu ayu. Mon badah orang ngocak terutama bu ibu, mon badah orang aceramah bahasa Indonesia ceramana tak paham gula bib carpak. Arapa bu ibu rekan sering nyongokan TV. Tada nang TV ceritana beda ceritana nang TV Amadur kan yang kieu. Kanjeng doso ngakui bahasa apa? Bahasa Indonesia. Istri kedua bahasa Indonesia. Kan lecek ban mon ngocak tak paham bahasa Indonesia. Allahumma sholli ala Muhammad.
Kamu ke setajana faham napa-napa saya pada pak bikula, napa-napa saya pada pak bikula kamu ke biasa yang malaki bikula, napa-napa saya geding sarang ajunan kamu ke teti ilmu saya bermanfaat. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Para hadirin setajana saya sangat kula hormati. Alhamdulillah puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Eka amah bi Allah Subhanahu wa taala kula sarang ajunan paringi kesehatan, paringi bektolowong sehingga kesehatan bi bektolowong genika kula sareng ajunan gunaake untuk apolong dalam acara memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus hal Al Habib Muhammad bin Ali Al Habsyi dan sekaligus haflatul imtihan musalla Darus Salihin. Kemuka berkat setujuna acara-acara simuljah abek sebeni orang muljah kamu ke pemulja bi Allah. Kamu ke berkat abolong nang acara sebagus abek sebeni orang bagus kamu ke tetiaki orang sebagus bi Allah. Amin amin ya rabbal. Para rabu para hadirin sangat pada kula hormati. Sangkuna acara setiare bek ilegal. Anapa? Karena beda edaran dari pemerintah tak oleh beda pengajian bo, tak oleh beda orang aparlo bo. Karena apa? Karena virus mak corona kan enggi. Area corona tak remare lah sik mulai saben kan enggi. Kamu ke lekas turun tur corona re lagi enggi. Amin ya rabbal alamin. Mon orang takok bijeng bejengan pendeyu. Apa? Padeng jeng bejengan buru pende. Orang mon takok bi orang boleh ya pende kan enggi. Apa boleh takok bi mah? Bi macan orang setiare takok kebareng tak padeng kan inggi kamu ke mak corona lekas minggat. Amin ya rabbal alamin. Para rabu para hadirin sangat beden kula hormati. Pertama Maulid Nabi Muhammad molotan kala abid tadayu kan inggi Pak. Molotan setia bulan apa? Bulan Rasul. Mon madurena mon bahasana bulan apa? Rabi Usani kan muncan been rasul takepe kan dia. Allahumma shalli ala Muhammad. Semangken maulid kada tekecek karena beda Habib ya, beda kancan beda aban kancan gula dalam be ponduk ni kayu. Canggolang sanggunaria. Allahumma shalli ala Muhammad. Maulid kada beb amolot luar bulan maulid remah beb. Meskipun luar bulan maulid tetap tak apa amolotan, bahkan Al-Imam Ad-Dibai ada buaki bahwa maulid Nabi Muhammad meskipun setiap saat kenikah hukumawa falau anna amilna kullahinin li ahmada maulidan qad kana wajib. Seandainya beabeen ngerayaaki maulid fi apa falau aminna kullahinin beni kullayaumin kullahinin setiap saat kulaku amolot siang sekone amolot duhur amolot mare duhur amolot boleh mare asar amolot mare maghrib amolot mare isya amolot mare subuh amolot dere mabeb tak apa-apa. Kenapa? Nyokoreh nikmat agung saya beri bi Allah niki yutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangga namun molotan riyu tak nampek bekto. Nyaman lebih nyaman mun orang amolot Arya bekto nanta areng gering. Apa? Saya pertama kaki yain bi ka Habib kan nyaman. Mun tak areng bareng onjengan bisa datang ka kan enggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyaman kaki yain melolo bi ka Habib yenje tak bapak ring nyaman. Apa? Setia amolot lakun berisi amolot boleh kan nyaman. Berkat ada lakunnya beda berkat bo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Enggi tak enggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan maulotan nikah acara maulid Nabi Muhammad nikah salah situng cara untuk bisa menangkal musibah sebatoran bi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-Imam Munasuyuti adabu ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu ala ahli dalikal bait awil masjid awil mahal. Allahumma sholli ala Muhammad. Sobung compok, sobung bengkok,
kemudian sobung masjid, sobung perkemahan atau tempat di ma'bai sebacai maulid Nabi Muhammad kecuali masjid bengkoh tersebut, tempat tersebut kecuali ijaga bi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga berkat badana maulid Nabi nang kanto nikah sekaligus ngahole Habib Muhammad, semoga tempat nikah ijaga bi Allah dari musibah zahir ataupun batin. Amin ya rabbal. Benih kumpara eja gebik malaikat yu mun beda orang amolot, mun beda pembacaan maulid Nabi. Tapi bi malaikat wassalatil malaikatu ala ahli dalikal makan. Allahumma sholli ala Muhammad. Malaikat minta sapora atas dosa-dosana orang si hadir. Kemoga dosa gula sareng ajunan berkat abolong nang emal lemangken kemoga sapora bi Allah. Amin ya rabbal. Benih kumbara gini ke benih kumbara ejaga, benih kumbara etua akibi malaikat. Tapi wa ammahumullahu birrahmati warridwan. Tapi tempat ria bekal tetih toron rahmat dari Allah, bekal tetih tempat seiridai bi Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ontong ta ontong beda molotan. Ontong ta ontong yu. Ontong ta ontong Pak. Mangkana ayo mun ngaji sampai mare cek ngaji pai kepayan dup serondupen. Robo ibu wala bede saya ketondu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kamu ke oleh barokan pengajian kepi saya ketondu, kamu ke cengar kepi. Bagian siluman senang dapur. Apa nyaman? Senoman selong nolongi kamu ke paring lancangan umur bi Allah. Paring sehat kepi bi Allah. Mon tade siluman boleh deger. Mon tade senoman lo tak ngakan kok kemarin Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kamu ke paring lancangan umur kepi bi Allah. Amin ya rabbal alamin. Bahkan mun tempat sebacai maulid Nabi Muhammad nikah dadi tempat sepaling barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa ammal mutawwaquna bi nuri yakni Jibril, Mikail, Israfil, Israil. Allahumma sholli ala Muhammad. Fa innahum yusalluna ala man kana sababan li qiraatil maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Beda empat malaikat saya beri cahaya bi Allah. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israil, malaikat Israfil. Empat malaikat riayu adua aki ke orang sesebab orang ria baca maulid Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula tanya acara ria berkat siapa beda acara ria? Berkat siapa? Berkat Ustad, berkat Nabi Muhammad dan ketondu nang anak hadrore bola. Allahumma sholli ala Muhammad. Bagian siluman ang lagi kopi malah tak ketondu nang anak hadrore ya. Berkat siapa beda maulotan dia? Berkat siapa beda hol? Berkat Ustad siapa deh? Ustad Abdul Ho. Maka empat malaikat dia minta sapora ke Allah atas dosa-dosa Ustaz Abdul Khalik. Kamu ke sapora sedaya dosa Ustaz Abdul Khalik bi Allah. Berkat itu aki empat malaikat juga. Amin ya rabbal alamin. Mangkana yumun beda molotan hadir mun bisa amolo tibi cek laku ngampung melolo. Mun beda orang amolo cek senengah. Alhamdulillah molotan berkat poler ya. Alhamdulillah beda molotan tu uman roti ya. Alhamdulillah beda molotan tu uman petokan ya. Mun orang ngari ya sing ngampung melolo abid sa molot ayu. Mangkana kamu ke si tahun semangkin kita amolot kamu ke tahun datang lancar jika bisa molot. Malah tak dadi orang sing ngampung melolo. Amin ya rabbal alamin. Mangkana pembacaan maulid nikah salah situng cara kita untuk menangkal musibah-musibah siapa toron di Allah Subhanahu wa taala. Bahkan maca solawat ke Nabi Muhammad, maca solawat ke Nabi Muhammad nikah cara sepaling ampuh untuk mengusir virus mak corona. Allahumma sholli ala Muhammad. Inna min a'dhamati ad-dafi'ati li ta'un wa ghairihi minal balaya
kasratas salati ala nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sepaling ampuh, sepaling manfaat untuk mencegah bala musibah-musibah sebetoran bi Allah. Nikah sepaling ampuh bebenyak maca salawat ke Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkan kamu ke berkat salawatan malam mangkin, kamu ke mak corona tak ada pak denak. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Mangkana ontong tak ontong mun beda molotan. Ontong tak ontong yu mun beda pengajian yu. Ontong tak ontong pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah eka antoh ki beda pengajian ki bisa amo kamu ke stage na terima bi Allah. Amin ya rabbal alamin. Mangkana saya pertama amolot ria tak nampek bag to bila abai tak apa-apa amolot. Bo beb pribadi mula tak amolot beb. Semangken pun lancar rezeki beb. Ula amolot dah tak apa-apa amolot sedia. Mempong undangan banyak silowong ki yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Keng mun undangan kok jauh ban yu. Allah ngundang beb Muhammad. Habib Toha selain bae lah. Kamu ke depak boleh geng denak ko ya. Amin ya rabbal alamin. Para Rabu, para hadirin sangat badan kula hormati. Marilah tentang Maulid seguni baik. Tentang hol. Tentang hol. Hol siapa ya? Habib Muhammad bin Ali Al-Habsyi Ketapang. Boleh lambat pernah munduk Ketapang yuk. 5 tahun. King lakon aku barak loncat pagar, keluar pagar, loncat pagar, keluar pagar. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Hol nikah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. You ketondu kan you. Hey you. Hey. Ketondu. Pak bapak ketondu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo tabui kade adro cekecek. Male tak ketondu ayo cekecek. Bu ibu ro male tak ketondu. You. Sebut nyaman Kanjeng Nabi peranjing. Nabi Allah Muhammad ya. Paham yuk? Pak bapak boleh beranjing suaran ke Kanjeng Nabi. Arya mulot nih kamu keberkat suara abai beranjing kamu ke abai kenal deket di Kanjeng Nabi Muhammad. Beranjing yuk gi. Yuk Maulaya sholli wa sallim sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Abali boleh, ngaji boleh. Bagian siluman boleh denger. Bagian senoman malah tak ketondu. Allahumma sholli ala Muhammad. Abali boleh tentang hol.
Khol riyayu ngae orang orang apa? Orang subuh. Orang apa Pak? Khol riya ngae apa? Orang tada Mun holla Habib Muhammad ngae orang Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Abriyayu odik nang edunya ria buto syafaat buto orang segutu etoro butuh panutan di antara panutna orang Probolinggo siapa? Habib Muhammad bin Ali Al-Habsyi. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Kamu ke berkat badana acara kholria abad deki nang akhirat kamu ke kenal bi Habib Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Penting bagi orang nang akhir zaman ria sering tojuk bi orang soleh, baik si ahya ataupun si amwat. Odi sarang tojuk bi orang soleh, baik orang soleh kasak si odi napa boleh pun sobung omor. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai ada buaki penting sarang tojuk sarang orang soleh, mengenal orang soleh apa boleh ziarah sarang orang Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai ada buaki jalisul insan baina yadil walilillah kahalbin syatin aw kashajjin baydatin khairun min an taqatta'a fil ibadati irban. Allahumma sholli ala Muhammad. Tojuk bi orang soleh, apolong bi orang soleh, ziarah orang soleh Arya lebih bagus daripada ibadah sampai tong potong. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibadah apa yuk sampai tong potong yuk? Ibadah derma abajeng tak kira kan yang ki kadang bajeng beda bulong beda tak beda iba andria lah yuk ngojak tak teman bulong bajeng pasti mun binian beda tak bajeng tapi mun laki tak ada cerita apa pak bapak gula ambu kibe pray bajeng terima ni ban head ki ya bola. Allahumma sholli ala Muhammad. Mohon pak bapak tak ada kewajiban tak apa jeng, tapi mohon bu ibu beda bekto oleh tak apa bila mohon tepan halah. Allahumma sholli ala Muhammad. Abria orang ibadah bahkan sering melanggar perintah Allah, bahkan sering adikelaki kewajiban saya perintahki bi Allah. Tapi abek terus masuk surga Habib meskipun ibadah cara kelacer. Enggi cara untuk masuk ibadah bagi masuk surga kula sareng ajunan carana hanya cinta ke Nabi Muhammad, bencinta ke orang soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai ada buaki yuk bada situng cerita orang ria mon mate kapi pasti hisab bi Allah alias etanya aki kelakon dan itu nya bi Allah. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Ede buaki ruwiya fi ba'dil asar anna Allah ta'ala yuhasibu 'abdan fatarjahu sayi'atuhu fayu'maru bihi ilan nar. Allahumma sholli ala Muhammad. Ede buaki beda orang hisab bi Allah etanya aki kelakon apa saya kelako itunya apa saya pernah kelako bektodi etanya aki bi Allah ternyata lebih banyak sana lebih banyak maksiatah daripada ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kamu ke gula sarang ajunan lebih banyak ibadah bang tibang maksiat deki, lebih banyak pahala bang tibang dosa deki. Amin ya rabbal. Etempeng bi Allah ternyata lebih banyak dosa daripada ibadahna, lebih banyak salah daripada bener. Fayu'maru bihi ilan nar, maka perintah bi Allah untuk buang ke dalam neraka Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika sambil buang ke dalam neraka, Allah Subhanahu wa taala ada bu ke malaikat Jibril.
Fa idza duhiba bihi fayaqulullah ta'ala li Jibril, ya Jibril adrik abdi was'alhu. Wahai Jibril, antare buru tang hamba sebanyak dosan, saya buang ke dalam neraka antare. Tanya aki Jibril, orang dia Jibril. Hal jalasa fil majlisi alim fid dunya faghfir lahu bi syafaatih. Hei Jibril, tanya aki orang dia, apakah dia bekto odik nang itunya pernah tojuk nang majelis seorang alim itunya, pernah antar pengajian Jibril. Yentare bi malaikat Jibril. Tanya aki bi malaikat Jibril, napa dabuna orang nikah? Majalastu. Engkau tak toman antar pengajian sekali. Engkau bekto odik tak toman antar pengajian, tak toman tojuk, tak toman antar majelis seorang alim. Allahumma shalli ala Muhammad. Malaikat Jibril abali ke Allah Subhanahu wa taala adabu, ya Rabbi anta a'lamu bihali abdik. Ya Allah, ajunan saya lebih oning tentang keadaan hamba na ajunan ni ya Allah. Hamba na ajunan saya banyak tusaria tak toman antar pengajian. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Abe sedia bede pengaji. Kamu kebeni abe ria. Amin ya rabbal. Mari senika ngabala ya Allah hamban ajunan tak toman antar pengajian ya Allah. Hei Jibril, wasalhu tanya ki boleh. Hal ahabba aliman, apakah orang gelak sebanyak dusana setak toman antar pengajian bercinta koreng se alim. Tanya aki sareng malaikat Jibril, engkau tak toman cinta koreng alim Jibril. Allahumma sholli ala Muhammad. Abali boleh malaikat Jibril ke Allah, ya Allah hamba na ajunan saya banyak dosa, saya tak pernah tojuk nang pengajian, tak pernah cinta koreng alim ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jibril antara boleh wasalhu hal jalasa ala ma'idatin ma'a alim, apakah orang gelak ruah sebanyak dusana pernah tojuk apolong bireng alim. Tanya aki Jibril. Yang tak ada malaikat Jibril yu tak toman tojuk bireng alim. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak toman nyabis, tak toman ziarah orang alim. Abeli boleh malaikat Jibril, ya Allah hamba na ajunan banyak dusana ki buru, tak toman antar pengajian, tak toman cinta kereng alim, tak toman pernah tojuk sarang orang alim. Ada bu boleh Allah, ya Jibril salhu tanya ki boleh Jibril an ismihi wa nasabihi fa in wafaqa ismu isma alim faghfir lahu. Tanya aki Jibril, orang dia tanya aki nyamana bikna sapa mun nyamah cocok bireng alim nasapa ki bedah ketorona orang si alim sepora aki dusan orang Jibril. Allahumma sholli ala Muhammad. Tanya aki nyamah bikna sapa tak cocok bireng alim. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Abali malaikat Jibril ke Allah, ya Allah nyaman nasapah tadi saya cocok di orang alim. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi Allah ada bukan malaikat Jibril, ya Jibril khud biyadih wa adhilhul jannata fa innahu kana rajulan yuhibbu rajulan wa kana dalikan rajul yuhibbu aliman. Allahumma sholli ala Muhammad. Antara orang di Jibril kalak kelaban tanah ngeben hamba nang kok sebanyak dusan dia, saya tak toman antar pengajian, saya tak toman cinta kereng alim, saya tak toman tojuk bireng alim, nyamah nasapah, saya tak nyambung sarang orang alim, kala bentana ngaben masuk aki ke sorga. Allahumma sholli ala Muhammad. Malaikat Jibril geton, orang lah banyak dusan, kita toman antar pengajian, kita toman cinta kereng alim, tak toman tojuk bireng alim, nyamah bina sapa tak nyambung bireng alim, tapi bi Allah suruh masuk aki surga. Allahumma sholli ala Muhammad. Keton tak keton? Keton tak keton? Kenapa bi Allah masuk aki surga? Napa dia buna Allah? Karena orang ria Jibril selebihnya dusan ariah cinta ke orang
orang si cintai dia cinta kering alim. Allahumma sholli ala Muhammad. Cinta ke orang si cintai cinta kering alim. Masuk aki surga bi Allah Subhanahu wa taala. De remah mun abe si cinta langsung ke orang alim, cinta ke Habib Muhammad Al-Habsyi. Apa boleh cinta langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ontong tak ontong beda hol. Ontong tak ontong beda molotan. Bisa kenal di orang so. Bisa cinta ke orang so. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi dalam cerita ini kayu banyak cara pak faedana. Sepertama, orang remak bisa banyak tusan apa? Sepertama, tak tahu mantar pengajian. Orang mau tak antar pengajian tak tahu halal haram. Orang mau tak teman ngaji tak tahu halal enggi deng-deng beda orang ngocak aduh demak apa antar pengajian cok gumpat antar pengajian lepakun bayi arasanan orang mun beda orang ngocak dia ngocak yu angko antaran pengajian arasanan orang apa boleh ben tak teman antar enggi deng-deng beda bapak arasan ini ya aduh udah demak bayi antar pengajian pakun bayi tak bajeng angko tak teman antaran pengajian jarang abajeng apa boleh been betok reh deh. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Beda tak beda sing ngucak ande ya kadang beda sing ngucak anu apa antar pengajian cek teka antar pengajian pakun banyak tangah beda tak beda. Engkau adanya pola pengajian beda tu uman BLT pola pengajian beda tu uman bese mantar pengajian eka beburuan otang kan engki. Allahumma sholli ala Muhammad. Penting entar pengajian yu pengajian ria toju pengajian sangat raja faedana fid dunya wal ukhra nang etunya terutama deki nang akhir. Bisa beb orang entaran pengajian lancar rezekina bisa. Bisa beb orang entar pengajian tuku tambah laris bisa. Napa dalil beb? Allah Subhanahu wa taala ada dalam Al-Qur'an, "Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha." Ada hewan se melata se arangka nang etunya kecuali bi Allah etangkung rezekena. Napa hubungna beb? Engki Nabi Muhammad ada bu innallaha takaffala li talabil ilmi birizqihi. Allah nangkung bagi orang seentaran pengajian, seentar niat ngaji, seniat nyari ilmu, lebih etangkung rezeki Nabi Allah. Maknana apa? Alias orang mun antaran pengajian lebih gampang urusan rezekina kemelarat nah yang kak bi Allah. Contoh antaran pengajian istiqomah, nah mencapi tepak kemuda, jual tepak kelarang. Barokan pengaji namen sengon selain ekrobung olah beda selamat sengon abad karena istiqomah pengajian tak ekrobung beda Allahumma sholli ala Muhammad. Muka tuku selain tak baju gara-gara corona tuku na baju barokan pengaji manggana pengajian dia yu fadilan etunya raja terutama deki nang akhir. Mangkana bu ibu ria pak bapak semangat pak pengajian. Cek gumbarak nyari petokan apa boleh nyari bungkosan. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Istiqomah entar pengaji orang muntak antaran pengajian tak tahu bareng sehalal haram. Kemudian faedah kedua, orang mun letak toman entar pengajian tak kira tahu kering alim kita inggi. Contoh beun tahu ke Habib Muhammad Al-Habsyi setia Ambulu karena apa? Karena antar pengaji. Mbian oning ke Habib Muhammad Al-Habsyi Ketapang apa? Karena antar pengaji. Otomatis mun orang entaran pengajian insyaallah bakal kenal orang kenal bi orang alim. Allahumma sholli ala Muhammad. Seketelok faedah seketelok orang mun tak teman antar pengajian tak kira cinta kering alim
tak mungkin toju abolong bireng a been setia yu oning ke Habib Muhammad toju abolong bi Habib Muhammad situng kenangan meskipun tak neng etas pentas berkat entar bangaji ambian ke oning ke Habib sing udah segenteng Allahumma sholli ala Muhammad. Habib siapa sing udah segenteng di naria siapa bahasanya ke ummi kriya paling Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi Muhammad apa berkat entar pengaji pengajian raja sara faedah entar pengajian faedah sekampak orang ria etanya akinya mana Nabi Allah gila nyama binasa tak cocok di alim apa karena tak pemantar pengaji tak mungkin tahu nyamana orang alim tak mungkin nasa penyambung kering alim mun tak kenal bi orang nyamare penting yuk deng anak setia ben seromben nyamaki ebri nyama boy ye beda tak beda anak yang laki TV nyamana nyamai repa beda tak beda tanya aki mak nyamai boy yuk bu mak nyamai boy engki beb kula seneng nyunggu anak jalanan ni gua Allahumma sholli ala Muhammad cek ben seromben ebri nyama deng ya Allah nyama pada bireng kafir naudzubil tak ada ceritana beda kiai atau habaibnya mana kita sambut ceramah yang kedua Kiai Lionel Messi beda tak ada kan ini kita sambut ceramah yang kedua Cristiano Ronaldo beda tak ada kiai beda mangkan jak ben seromban abrinya nyaman nyamai kancing doso tanya aki anak apa bu mak nyamai kancing doso malah banyak binin beb iku Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi Muhammad nyamah cek ben seromban abrinya Allahumma sholli ala Muhammad mun antar pengajian oh nyaman Habib Muhammad orang ganteng gagah deki tang nyaman Muhammad iya deki oh nyaman cerita nak Habib Ali Al-Habsyi Saibul Maulid orang soleh tang anaknya mana Ali Habib Muhammad siya kholeh tang anak dekiknya mana Muhammad berkat apa ambian oning berkat hadir pengaji Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad faedah terakhir orang ria banyak dusana tak toman tar pengajian tak toman cinta kering alim tak toman tojuk bereng alim nyamah nasab tak nyambung bereng alim tapi orang reki pemasok ke surga karena berkat cinta ke orang seorang saya cintai cinta ke orang dek remah mun abe cinta langsung ke orang alim Allahumma sholli ala Muhammad apa boleh langsung cinta ke Nabi Muhammad almar'u ma'aman ahab yaumal qiyamah orang polong sarang orang saya cintai dekik nang are kia Allahumma sholli ala Muhammad. Kemudian orang reki mak tanya aki bi Allah, tanya aki tentang tojuk pengajian, tanya aki tentang cinta kering alim, tanya aki tentang tojuk bireng alim, nyamah nasab tanya aki, bek nyambung bireng alim, apa? Karena orang ria mati dalam keadaan nyambi iman. Arya saya paling penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya paling penting abe kutu sampai mati kutu nyambi iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir dari gula tajeng lancung sarah mulai gila ganggu narela wes terakhir saya paling penting abe kutu mati nyambi insyaallah mohon ki iman bedah sampai abe mati insyaallah pak kundi bagian masuk sor. Allahumma sholli ala Muhammad. Beb saya paling penting aja ke iman apa beb dua perkara teateh dari dua perkara dia kebaik mainan dua perkara. Allahumma sholli ala Muhammad. Sepertama, teate sampai adina bajang lema bakto. Karena paling banyak orang mati tak nyambi iman gara-gara sebab bengal adina bajang. Paling banyakan kayak pun Al Habib Abdullah bin Alwi Haddad sengarang Rotibul Haddad. Beliau ngucap paling banyak orang mati tak nyambi iman alias mati dalam keadaan su'ul khotimah sebab bengal adina
Mangkana Pak teate ka bejeng. Yu teate jak sampai tak apa. Cek sampai tak bejeng. Kadang orang yang setia Pak, ya Allah ngabesaki. Ngiding adan tuh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bagian saya kok ngocak beton laut lah adan nih wah. Beda tak beda? Beton laut kan? Oh betok ya. Arwah benih beton laut laku Pak. Arwah betona untuk abe-abe. Bagian bu ibu, bagian selong nolongi dan kadang menabar lo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asar lah, ayolah. Beton kesering kesan lah, mari dia maghrib kok. Benih beton bajeng. Kita inggi. Tiate, cek sampai bengal adina bajeng. Ada buaki sarang Kanjeng Nabi awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-salat. Awwalu ma yuhasabu bil abdi yaumal qiyamati as-salat. Sepaling pertama tanya aki bi Allah deki nang hari kiamat tentang bajeng lema bag. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai beda situng ulama Pak. Ada bu arapa bajeng lek manyamaki salat. Bajeng lema bag to nyamai salat. Kita inggi. Anapa? Sumiyat sholatu sholatan illa li annaha silatun baina abdi wa rabbi. Fa in qata'a sholatan in qata'atil kasilah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bejeng riah mainnya maki salat karena penyambung antara manusia kelaban Allah. Siapa orang sebengal mutus salat berarti mutus hubungan bi Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana teate bejeng lema bag. Cek sampai abe tak bejeng lema bag. Pak cekek laki cek sampai tak Jum'ah. Kemudian bu ibu teate cek sampai tak bejeng lema bag. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya pertama jaga bejeng. Penyebab pertama orang banyak mati tak nyambi iman karena bengal adina Saya kedua, seterakhir sarah. Orang banyak mati tak nyambi iman. Arya gara-gara sebab kebenyaan orang akan bareng seharam. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bahkan penyebab abri antar pengajian ngiding debuna habaib, ngiding debuna kiai, keng mulai dari pengajian tak ibadah boleh. Mulai dari pengajian pakun tak bejeng boleh. Mulai dari pengajian bu ibu pakun mukaan godung Padahal tahu hukum muka kodung tak oleh. Padahal tahu pak bapak mun tak abajeng tu seraja. Tapi dia pak mulai dari pengajian tak abajeng boleh. Bu ibu mulai dari pengajian kodungnya kesantel. Beda tak beda? Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Apa penyebab pak? Ngakan bareng sehat. Man akalal haram asod jawarihu sama abah. Orang sing akan bareng haram anda tak anda abaan bakal maksiat ka Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Arya apa yuk? Aing. Iya tahu aing nyaman apa? Alah Arya apa? Hah? Aing. Gua tanya yuk. Misalnya dalam aing ria bederaconna. Beentau engkau senginum mah engkau tak tahu cek racun. Tugas sebab apa? Tugas sebab apa? Ngebele beb. Cek enom beb aing kenika bede racun. Allahumma sholli ala Muhammad. Faham lagi? Kemudian kula mari nginum tak tahu cek bede racun nah. Been pas datang engkau mari nginum. Derma tugas sebab? Ngebelah Habib saya nom ambian ki buru kasa aing beb bederacun na beb semangkin nyari enyor nyari obat beb sagera ajunan tak mate berenara. Paham ya? Nah, sedia balik minggu lah. Been nginum aing tak tahu dalam aing ri bederacun na engkau tahu tugas engkau apa? Tugas engkau apa yu? Ngebela bu ceenom aing kenika bederacun nah.
Beb kesoon bi ajunan ega bele kula tak mate berenara. Allahumma sholli ala Muhammad. Mari senika embian nginum kula ki buru oning ce embian nginum aing se bederacon. Apa tang tugas? Ngabe pakun ke bele. Bu saya nom ajunan ki buru aing kasak bederacon. Semangkin nyari obat nyari enyor sekira tak mate berenara. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Faham ya? Bean mengabala kangkok karena dalam ria berderacun karena apa? Karena nih mon bahasa setia karena cinta. Kita enggi. Beb pula cinta ke ajunan beb ceenom kenika berderacun embian male tak mate berenara. Pada kula ngabala ke embian dalam aing recek berderacun karena kula paham yuk? Berarti tugas abe pada saling ngebe. Faham ya? Saya maksud engkau ria. Banyak orang setia tak tahu padahal ria haram. Bahkan termasuk dosa raja saya bisa penyebab abe mati dalam keadaan su'ul kha. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Banyak orang tak tahu. Bahkan kebain mainan bi orang. Kenapa beb? Riba. Riba ni kenapa beb? Riba beda banyak. Riba beda empat. Ribal korot, ribal nasa, ribal iyat, ribal fadal. Tapi orang setia, mon orang bengkok, mon orang dinak insyaallah tak ada. Tapi kok takut depak dia dan nak. Tapi mon orang timur benak banyak sing ngelakone riba, ribal fadal, ribal korot. Napa beb? Kullu qardin jarra naf'an lil mukrid alias minjem pese ngalak lebih daripada seyenje alias mabudu pas. Faham ya? Terang-terangan baiklah mali lekas paham karena engkau cinta gambi. Allahumma sholli ala Muhammad. Banyak orang ngelakoni ria padahal dosa raja. Bahkan dosa setantang perang di Allah. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa illam taf'alu fa'danu biharbillahi wa rasulih. Hei orang-orang yang beriman, hei orang-orang di sana apa namanya? Hei orang-orang tempuran, hei orang-orang yang beriman, takwa ke Allah, jalani perintah Allah, jauhi larangna Allah. Bentina kelakuan riba, sisa-sisa riba. Mon beun tak dinah kelakuan riba tantang perang bi Allah tantang perang bi Rasulun. Engkau tanya mon perang bi Allah menang apa kalah? Mon perang bi Kanjeng Nabi menang apa kalah? Kah? Allahumma sholli ala Muhammad. Banyak orang tak tahu riba padahal Arya dusara. Napa beb riba? Mon daerah timur. Daerah timur banyak saya kening setia. Apa? Termasuk riba. Bang Oser termasuk beda Bang Oser di nama banyak. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Kan kok tak ada Bang Oser di nak kare kebele bingkok yu. Tapi tak apa-apa engkau ngebele karena jin. Engkau adanya bagian orang sing nginem Bang Oser posang tak posang, ngaltuk tak ngaltuk sangkul lakaina. Banyak siapa bila kena penje. Banyak saya tokar kita tangga penje. Gara-gara apa? Abang mangkan teh Bang Oser termasuk Contoh nginjem 2 juta ben minggu majer seket temu setahun 2 juta lemara. Berarti beda bunga. Berarti termasuk bener tak bener? Mari deh iya gara-gara Bang Oser dia orang punya tokar di tetangganya kita inggi. Bahkan banyak buruh ke Malaysia ke Mandeman kita inggi. Ayo peren Bang Oser posang tak posang. Arah apa mak posang karena ruang larang di all. Tapi benda tahu riberin setia tak tahu kebele bingko meskipun embian pon maring jem tetap kebe. Arapa mali embian ambu tak mate prena racun alias mali ambu dari ebang sekita nginjem kebele arapa
male tak nginjem abang alias abang seria nyamak kembangah abang kembang kita enggi siapa yang ngateraki bagian bu guru loh kita enggi salah deh cocok sing nginjem masa kompol benih surah maca solawat surah maca apa ayo bu bersama-sama apa Pancasila kita enggi Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Bener tak bener? Banyak tak banyak dengan cembang oser? Bosan tak bosan? Allahumma sholli ala Muhammad. Abang oser termasuk riba tak oleh dek remah bepun lagi nginjem ngon ban nginjem lunas dek nginjem bo saya tak nginjem dek sampai bodoreng ngucak kebele ke Habib saya nguduk saya ceramah ngucak bang oser kebele ke Habib bro bepun tak nginjem bang oser ngakan apa gua saya budi wang ngucak giburu Allahumma sholli ala Muhammad. You bu apa mata ngucak bapak karena bagian saya sekolah bu ibu kita Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Bu engkau atanya ke ben lambat ada bang oser ben bisa ngakan apa enggak bisa bahkan lebih nikmat kita orang lambat melelo mari bidi orang lambat panjen ya kok melelo mari yuk asli Jepara yuk 2.500.000 ria orang lambat oleh di mana bende oleh long molong yu lake ngirem elong bolong kebeli lomari bingko yu jaga tedung seneng ngabas lomari anyar apa oleh nabi setia bidigi ya apa tahu yu kok melelo mari anyar yu berapa yu 5 juta kayak larang yu oleh di mana pese ngijem bang oser beda banyak tak banyak engkau adanya Allahumma sholli ala Muhammad. Mari deh iya cek tedung benih senang ngabas lomari apa sosa ya Allah oleh nautang kita bahkan pen malam Senin benih seneng pen malam Senin sosa apa ya Allah laku nabu guru datang kita Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ayo bagian saya nginjem lunas sejak nginjem boleh saya tak nginjem jak sampai bedoreng ngucak beb justru kula kasta tak nginjem apa riberin beda bantuan dari Bang Oser Pak 2.400.000 beda tak beda bu arwah benih bantuan dari Bang Oser arwah nyaman bantuan dari BUMK bantuan uang tunai BUMK bantuan uang menengah ke atas alias bantuan bagi orang-orang sendi toko benih bantuan dari Bang mak bisa Bang Oser saya beri Habib karena Bang Oser ngambil alih Pak saya yang mau bagikan Pak karena saya tahu siapa orang yang wajib dibantu dan orang yang tidak wajib dibantu kalau alih di Bang Oser bagi bagian serok noro beda tak beda arwah benih bantuan dari Bang Oser paham ya jak ngucak kasta saya tak norok alhamdulillah engkau tak norok bang riba engkau tak edukane bi saya norok dek remah boleh jak dari badin tak tahu saya tahu jak nginjem paham lagi harapan kok ngebala karena engkau cinta ke ben malah tak posang melolong Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan debuna kanjeng Nabi ar-riba salah satu wa sab'una baban aisaruha misru an yunkihar rajul ummahu naudzubil paling kini riba petong polo telok macem paling kini itu sariba pada na apolong tedung bereng sepona naudzubil engkau adanya mun lengiding je ebang riba ebang oser wah alias ebang kembang kan bang kembang ya ada apa mak kembang memang tak kembang nginjem 2 juta majar 2.500.000 nginjem 4 juta majar 5 juta Allahumma sholli ala Muhammad. Kembang tak kembang mekar tak mekar Allahumma sholli ala Muhammad.
Sallallahu alaihi Muhammad. Engkau adanya mun la tahu je haram, bahkan itu kan Nabi Allah, bahkan mun orang yang jembang oser tambah melarat, talpos mati mengi. Allahumma sholli ala Muhammad. Engkau adanya siap tak siap ambu? Itu akin seniat ambu malemangken dari bang oser. Itu akin lancar rezekina. Seniat ambu malemangken dari bang oser. Itu akin nyaman kelakona. Siap tak siap ambu? Kemoga seniat ambu lancar rezekina. Amin ya rabbal. Mula tahu deh ya, becik tak becik ke bang oser. Becik kan engki. Ngucak ada bunga nabi carpak. Musok 2 juta temu 2 juta lemara. Ada apa mak ngebelengak kini ke Habib karena kok cintayu. Sedia orang banyak elang sangkolna atau karbi lagi na, apa sabi lagi na, perena abang oh. Apa boleh setuju orang situng tuju ke orang lemak kan orang lemak sincem. Posang tak posang? Bade tak bade? Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Engkau ngebela karena apa? Karena jin. Kamu kecintaan kulit terima bimbian. Amin ya rabbal. Siap ambu? Siap ambu dari Bang Osar? Siap tak ingin cema boleh? Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kamu ke lancar rezeki kapi. Kamu ke lunas kapi otang dari Bang Osar. Mon tak lunas kamu ke Bang Osar lupa. Mon tak lupa ya kamu ke Bang Osar de melata. Lupa mon tak lupa lah, tak ada lah de terserah lah. Sepenting Bang Osar tak masuk ke desa tamporan bo. Saya tak ngiding ke bela ke tantri tanah. Yu cak encem abang dia yu. Aji abang tusah bahkan elarang bi Allah, bahkan itu kan ini kanjeng nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ambu ebang karena Allah. Ambu ebang karena kanjeng nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kamu ke manfaat. Napa-napa saya berdepak bigula kamu ke bisa yamal laki bigula. Napa-napa saya geding sarang ajunan kamu ke teti ilmu saya manfaat. Amin ya rabbal. Intina siap ambu dari ebang oh. Siap ambu dari ebang mak. Allahumma sholli ala Muhammad. Tina layu meskipun beda tokang ngadina, meskipun beda apa tak apa-apa. Beci ke Habib kok ngebela bang. Ada benih beci Habib rocin. Cinta sombong beda sih mendapat Bang Osar. Beda, jarang kan yang saya ceramah Bang Osar beda. Jarang kan yang ada apa? Pertama karena perintah dari guru. Yang kedua gua tak ada ke ngabas bu ibu dia. Benyak ya Allah posang. Mulai Senin entar ke Mabere dan di otang, entar ke Mademon di otang, entar ke Malau dan di otang, entar ke Madejen di otang. Posang buru kemur lau lah. Mau lau di otang dia, buru kemur deje. Beda tak beda? Ada apa maknya mai oser asar oser melolo banyu. Parina bang dia. Allahumma sholli ala Muhammad. Kamu kambu kape. Kamu ke seniat ambu barokah Habib Muhammad, barokah kanjeng Nabi, kamu kelancar rezekina. Barokah Habib Muhammad ambulu, kamu kelancar rezekina. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Wis nikah sebisa pendapat di gula. Mohon beda kekeliruan datang dari gula, mohon beda kelebihan datang dari Allah Subhanahu wa taala. Atas nama Hasan bin Muhammad Shadiq ulah nyon saporah mohon beda kekeliruan, mohon beda omong sebekasar saporah nah kenika panjen din gula alias mohon omong pas tepasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kamu ke setajana hadir oleh barokah Habib Muhammad, oleh barokah dari Nabi Muhammad, oleh syafaat dari Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Hada minni wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.